Prima edizione di Sardinian Day, manifestazione voluta da Taste of Sardinia.